sister na ha. Walay dapig-dapig. Oy, walay dapig-dapig. Kauban na mo nag-gaw na. Lako. Nakuha siya ni Babas. Saira Paco. Saira Paco. Saira Ikatong. Oy, nagtagaos lang eh. Baga, naulahin man. Paco, ilagan mo sa na. Go, Nika! Nesis, ikaw pa. Kalimahi, Saira. Oy, Riders down! Daghanang na nga down. Daghang na down. Kanadik, banat Nika kay Dola Saira Paco. Ika-2 si Nika Dol, nasa ika-3 si Saira Paco, Kevin Babas Reward, Pete from Cebuco. May number 23. Hoy, taga-Oslo, Mika, unom na! Ay, mama to. Ay, naman ni siyang kapahinay aning liko. Si Grace na inalambad ay. Sabi ko, no? Oh, so, panahon, kaya si Saira Paco is nagkaduol na na Nika yun. Gamay na lang. Mula yun siya dito. Ma'am Ging, mutira mag-up Saira God. Oy, shout out Ate Ters. Alaw Ate Ters, doon na Saira ni Nika. Uy, nawala mas Nika. Sayang, si Saira Paco na nag-third. Nag-save kan. Uy, nawala man. Si Nika, tora. Pip, pip. Pip si Nika. Bumalik! Darang ako to. Aga natin third. Lumba na ni Ate Third. Sayang, si Nika na buwan mo pa ko. Siya lang kayo nag-cycle. Naulahin na po, fourth na lang. Tumpak ko na lang. Go, Nick! Ala, ikagkakaut ko. Ikalima na. Break, ikalimat break. Kana break, banat. Ay, kay ni-out manuong bataan eh. Ay, maman to. Ay, naman. In-out ng gaon na. Ay, sayang ang brakes. Ay, wala man mo. Go, Nika! Third! Nice! Kuha yun. Third na balik, Nika. Third na balik. Taga Cebuco. Tira-tira po lang taga-Oslo, bo. Hoy, shout out. Hoy, boy! Shout out ni sa mga kauban na sa Four Sister Racing. Na sila ron o tabugon po. Shout out po, hoy. Ay, kabalakag. Imuhang yata din nga account pa. Naana dire. Simple na. Woohoo! Hoy, Riders down! Riders down. Tuara. Okay, it's Saira Paco now. Thanks to it. For the kids. Okay. Saira. Si Saira na naguna. And coming up third, it's Kevin Babas. Hi, Idol. Dili di live dol para reels rane. Pa-shoutout ka ni dol. Oy, may magpa-shoutout. Madam, may magpa-shoutout. Go, Nika! Nika, no, Woodford, for Sister Racing. And wait us. Ikaw, no? Ayaw agis outside. Sayaw man ang liwat maligparin. Sayaw yun. Liwat kita pare ba? Eh, shout out ni mo niya pre ba? Kay Greg, ikaw no pre oh. Nagkok na kay kontra pre. Banat break. Kalmar ka. At break. Kalmar kay break oh. At break ba kalma kay mura ra gatrel ang gagol si butang ras munubila. Oh. Shout out Ma'am Gingging, breaks oh, power kayo. Tira-tira ni dari breaks oh. Tira breaks. Hop, tira. Rhythm, double, diri pa yun, double, kena.
Oh, okay kayo. Ikaw nung brakes. Naman to. Ay, shout out, Mamatit. May hapon nyo diya. Oy, orderly, design na pa ako, ha? Dili ni Lides, Dol. Kung ano eh, kids open. Kaya Lumindas. Kids open eh. Oy, shout out, Kuya Alan. Follow mo ni Kuya Alan, ha? Kailangan ng mga nindot ng pitik. Oh, nindot na yun siya ang race track, ma'am. Distraction na. Hindi na siya lapok yun ba? Doon na yung mga linya nga ugla. Si Laila Dol, wala man rin. Di naman to kids si Laila. Hindi man to kids na. Lapaw na to. Ika, Ulford. Nindot meron sila Lidis. Kani akong idol. Tawag ka Oslo mo. Ako i-zoom ha. Tira brakes, tira. Sayaw, liwat pa ni mo. Oh, lagi isa pang bil. Tira, sayaw, sayaw. Tira. Ala, ay maman to. Naman. Ay, idol. Oy. Bigo. Anay lang ka na, Bigo. Shout out, Pusjomar, ay naman. Puchong, aradi. Damo nga, Puchong di. Okay, white flag is up. One more lap to go for Saira Paco. Saira Mayona. Saira. And second, si GM, ang Igiyay Gagaw. Ay, nasa ka-Oslob kay Buwe. Whip ng taga-Oslob, akong parunon TL. Wala pang ladies, ay sasalik, wala pang ladies. Manabos, napagaw lagi ko binalik-balik kung shout out mo. Ay, balik, apoy kayo. Kanina rin, Kyle is sa Kinipot, sa Buanga City. Saira Paco is may gauna. Leading road si Saira. Katong KX ba, kung wala lang ito mo outside si brakes, dito kapas niya, Ma'am King, no? Katong KX, o wala mo outside si brakes, dito kapas na ba? Kutura man po. Tira ka siya. Di ara, ang taga-Oslo, white flag. Tara, taga-Oslo, pura ragatrelo, kalma kayo. Brakes, pag-in nila showtime, liwat ko ni Papa niya. Kana brakes, oh? Soy kayo, oy. Okay, sayaw! Oh, kana! Inanta mo. Trace ate, sayang natumba mo yung trace doon. Oy, checker flag for Saira Paco. First. Oy, second na si BM. Gagaw ni Saira, second. Shout out sa IDB. Ay, yeah, shout out kay. Shout out tanan. Oh, tanan na lang, tanan. Arong way mahay. Di ka pois Grace, no? Pero lamikon ga. Migo, shout out mo diha, Migo. Kumusta mo? Shout out Andrew Canlas, former pro expert rider ng Cebu. Karon nalipala na sa Ireland. Yan ang gipadayon ng iyang sigig pambabayi dito. Ayaw, bang Bulgaria. Migo, ay kalimot mo yung ipadayon yun ang atong pagkakuan niya. Chicks lover ba? Shout out Romar Cabrera is watching. Kay Lumindas, Dol. Oh, nasa Ray, siya nag-first sa expert kanina, first seat. Oy, asa ko si Nene. Naa dito. Okay.